Auto бере біло. 3 авто вже йшли. Там наше. بسم الله الرحمن الرحيم. 19/6/2020 الساعة 1:30 ظهرا. فيضانات تضرب مخيمات الشيخ فخر. فيضانات كبيرة جدا مما أدى إلى تشرد عدد كبير من الناس المهجرة تحت الخيام. الله أكبر. À l'État ivoirien donc de venir rapidement sauver la population de notre quartier, le quartier de Rail, parce que à l'instant même je suis en train de vous parler, il y a encore des corps sous la terre, il y a des maisons que... Il y a plus de trentaine de morts. L'écoulement donc... L'État est là. Et la voie ferrée a été nettement coupée, la voie ferrée a été nettement coupée, et donc je vous appelle à partager cette vidéo pour que très rapidement... Partagez au maxi. Des Ivoiriens ici derrière. Merci à vous de partager rapidement cette vidéo pour que les secours puissent arriver le plus tôt possible, pour que nous puissions sauver des vies humaines ici, parce que cette situation est extrêmement el amarillo. ¿Esto no son de será? ¿No? Спасибо за просмотр и за поддержку. Мне всегда интересно читать то, что вы пишете в комментариях. До встречи в завтрашнем выпуске. Пока.